Awe, nos a celebra nos 2 Earth Day Forum. Na 2023 nos a celebra e prome, caminda cu nos a presenta e concepto di ley pa asina adapta nos constitucion pa reconoce derecho di naturalesa. Y awe, den 2024, nos ta hunto pa asina elabora e tema di climate resilience. Awe, nos a lansa tambe e National Climate Resilience Council oficialmente pa asina, di un forma nacional, nos ta bay organisa cu diferente partners con nos ta bay prepara Aruba den tempo cortico, pero tambe mediano, con pa deal cu cambio climatico. Y mas cu tur cos tambe awe, conhuntamente cu 5 otro partners, incluyendo Minister Geoffrey Wever y tambe un cantidad di partners for di sector priva, nos a firma tambe acuerdo cu Stimson, Stimson Center, pa asina conduci un CORVI, pa loke ta yama un Climate and Ocean Risk Vulnerability Assessment pa Aruba. E estudio aki lo bay duna nos mas di 100 indicador y mas di 3 mil data points pa asina nos ta prepara pa crea e baseline con ta bay deal cu cambio climatico riba nos isla. Y pa finalisa, awe, nos a firma un acuerdo tambe cu CAS, cu ta bay conduci un Climate Atlas pa Aruba, cu tin sinergia cu e CORVI, pa asina hunto nos trece e informacion y resultado di estudio aki na hunto, pa Aruba por elabora y prepara un plan con pa deal cu cambio climatico long term. Y mi ta sumamente honra pa mira cuanto hende a atende awe, tur hende di comunidad, di tanto sector priva, pero tambe sector publico, NGOs, pero tambe academico cu ta awe presente, pero tambe nos partner internacional cu ta brinda nos oportunidad pa tap den na knowledge, pa asina nan por comparti informacion, haci estudio nan conhuntamente cu Aruba, y mas cu otro cos, nan tambe ta importante tambe pa nos, pa asina nos por encamina e ruta aki pa con nos tambe mitiga, pero tambe adapta como isla, con pa deal cu cambio climatico y p'esey mes, awe ta un dia grandi y hunto nos por celebra esaki tambe awe.